Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Mae Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a ydych chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma a fagwyd yn Cincinnati, Ohio, a sy'n bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor, yn trio addysgu rhywfaint arna fi, rwy'n a fagwyd ym Mhenmynydd, Ynys Môn, a sy'n ddim yn athro Cymraeg ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth ei iaith ei hun. A mae'n gyfres arbennig oherwydd yn bod ni'n mynd trwy'r maes llafur lefel A Cymraeg yn y gobaith fod hynny yn ddefnyddiol i rhain chi sy'n gwneud lefel A Cymraeg ac hefyd bod o ddiddordeb gobeithio i wrandawyr arferol y pod. Felly, Jerry, lle da ni'n mynd yn y bennod hon? Wel, dyma ni, yn y rhan yma o'r gyfres, ydyn ni'n trafod y cerddi modern sydd ar y maes llafur. Ac y tro hwn, dyn ni am drafod cerdd gan Menna Elfyn, Sul y Mamau, Hen Greenham 1984. Felly, wyt ti'n gwybod gwleidyddiaeth i'w dyfais di, yda? Felly, ti'n gwybod yn syth be mae'n sôn amdano fo, mae'n sôn am Greenham 1984, Greenham Common, ynddo? Wel, felly, Menna Elfyn yn wedi bod yn blaen llaw yn y Mudiad Iaith, oedd hi'n ymgyrchwraig heddwch, ac oedd camp Comin Greenham yn ystod yr 80au yn beth mawr, achos dyma gyfnod yr ail ryfel oer, fel oedden nhw'n galw fo. Felly mae yna gyfnod yn dechrau'r 80au, cyn cwymp yr Undeb Sofietaidd, lle ddaru pethau fynd yn anodd iawn o safbwynt gwleidyddiaeth rhyngwladol. Ac fel rhan o'r holl bethau yn mynd ymlaen rhwng y Sofietiaid o'r gorllewin, fe benderfynwyd rhoi taflegra cruise, taflegra yn cario arfa niwclear mewn gwersyll milwrol yn Greenham Common yn Lloegr. Ac yn 1981, Jerry, ti'n licio fi bregethau chdi, reit? A 1981, ddarna griw o ferched o Gymru, o'r ymdeithio o Gymru i'r gwersyll yma, neu tu allan i'r gwersyll yma, o'na ffens mawr, o'na lot o lyniau o'r ffens yma, a ddaru nhw sefydlu yn y pedraw gwersyll heddwch, ddaru aros yna am bron iawn i ddegawd. Felly merched o Gymru ddechreuodd y wersyll heddwch yn Greenham, de? Ie, ond wedyn ddaru o ddod yn beth go fawr, nid yn unig ar draws yr ynysoedd hyn, ond oedd o'n rhan un o bethau mawr y mudiad heddwch, y mudiad gwrth niwclear yn ystod y... Ie, dwi'n cofio clwr amdano fo yn America, cyn i ni ddod draw i Gymru, de? A wedyn o'na lot o protestiadau tu allan y ffens, o'na ferched yn trio mynd i fewn, o'na ymddygiad, swn i'n dweud, bwystfilaidd gan rhai o'r heddlu, oedd na lot fawr o wrthdaro. Oedd y protest yn ddi-drais, ond oedd yr ymateb iddyn nhw ddim wastad yn ddi-drais, yn ei roed o fel yna. Felly oedd o'n beth mawr, ac i rwy'n o genhedlaeth Menna Elfyn, ac hefo i'w daliadau hi, feminist, radical, heddychwraig, fydda fo'n yn eithriadol o bwysig. Ond oedd y cyfnod yma i gyd dan gysgod y posibiliad o ryfel niwclear. Hyd nes i Gorbachev ddod i fewn a'r Undeb Sofietaidd ddechrau newid. Oedd o'n gyfnod brawychus, ydy'n gwir. No wait, dyma'r cyd-destun tyda. A mae teitl y gerdd, cyn i ni hyd yn oed dechrau darllen y llinellau cynta, yna'n gosod mewn lle penodol mewn cyfnod, fel ti'n ei ddeglir o Greenham Common, lle y protestio yn erbyn arfain niwclear ymlaen yn y flwyddyn 1984, a hefyd Sul y Mamau, felly diwrnod penodol iawn, sef degfed o'r hugain o fis Mawrth, ynddo? A Cennin Pedyr yn dechrau blodeuo, ynddo? Ac yn y blaen. Felly mae'n adeg eitha penodol o'r flwyddyn hefyd, ynddo? Wel, a hefyd, gwersyll o ferched ar y cyfan. Mama. Bron y ddeithred. Gwersyll merched oedd o, reit? A Sul y Mamau. Felly, mae yna elfennau, a oedd lot o'r cryn dipyn o'r rhethreg o gwmpas y brotest oedd. Fel mama, da ni'n poeni am dyfodol ein plant. Oedd hynny'n rhan o'r... Ac adeg y flwyddyn pan mae'r gaeau yn troi yn wanwyn ac yn y blaen hefyd. So mae yna obaith a mae'r gerdd yn rhyw... Mae'n pendilio rhwng gobaith ac anobaith mewn ffordd. Ie, gwych. Felly, na ni ddechrau gyda penillau. Cerdd rhydd ydy hi. Mae Menna Elfyn yn amrwyo'r llinellau yn fawr. Mae yna linellau hirach, mae yna rhai byr iawn, a mae'n eitha agos at ochran yr iaith. Ond mae yna air yn y llinell gynta sydd o bosib yn ddiarth i lawer ohonych chi de, all garedd
allgaru, hynny yw, caru rhywbeth ar wahan i chi eich hunain, altruism yn Saesneg, felly, gyda rhywbeth cariad i wella'r byd. Mae well yn Gymraeg ydy'r gwir, na altruism. Allgaredd, ie, hollol, hyfryd. Y gweithredo garu y tu hwnt, ynddo? Ie, felly ni di ddallan y llinellau cynta, pennill cynta. Mi driang ora. Cerdd hir o allgaredd yw. Bwrw eiriau a dynion glas a gwyrdd, brwydro'n erbyn y symbolau a chwaeroliaeth yn chwarae a thân, yn creu aneddau o brennau a blancedi. Dyma ni. Felly dyma gyflwyno'r trosiad estynedig sy'n cynnal y gerdd yn awgrymu mae cerdd yw'r, wel, y protestio yma, y wersyllfa, mae fel sgwennu cerdd dorfol sy'n mynd ymlaen, cerdd hir o allgaredd ynddo. A wedyn, brwydro yn erbyn y symbola. Mae'n dŵad o'r Beibl, da. Right. Symbol, da. Symbol yw sbardun, ffon finiog, a ni fel yn ei flaen, ynddo. Mae'n ddarn y Beibl sy'n sôn am brwydro yn erbyn y symbola, fel gwrthryfel yn erbyn awdurdod am hwn i, ynddo. Yn actau yn y Beibl, lle. Ond hefyd, dyn ni'n meddwl am symbola fel symbola gweledol, y fyddin, y llywodraeth, awyrlu Americanaidd, ac wedyn mae'r llinell... A dynion glas a gwyrdd, dwi'n cymryd ydy'r heddlu a'r milwyr oedd yn gwarchod y ffens. Yn y fi lyfrau, a symbol o arwyddion milwrol heddlu. A mae chwaeroliaeth yn chwarae a thân yn dda, ynddi? Merched yn cyd-sefyll, yn chwarae a thân, yn union. Ac bod hi'n gerdd rhydd, ddi gynghanedd, mae yna rhyw fath o, wel, dych chi'n gallu alw yn gynghanedd braidd gyffwr yna. Chwarholiaeth yn chwarae yna. Chwar yn cael ei aladrodd. Ac pwysleisio mae merched sy'n yma, chwarholiaeth yna. Ond y chwarae ar thân. Mae'r ymadrodd yna yn amlhynog yma, dwi'n meddwl, achos mae'n sôn nes ymlaen am bod nhw'n creu anheddau, creu cartrefi bach, yn chwarae tu bach tot, yn creu rhyw dau bach, yn gwersylla, maen nhw angen tân i gadw'n gynas, mae dal yn oer y mis Mawrth, ond eto chwarae thân, maen nhw'n agos iawn at arfau nuclear, a hefyd chwarae thân, achos daw yr heddlu yw curo. Efallai dylwn ni wedi egluro ar y cychwyn, un o'r pethau am y camp y tu allan i'r ffens oedd bod o'n pebyll a pethau dros dro oedd yn cael ei malu gen yr heddlu yn gyson. A mae'n dweud anheddau, mae'n ddol, nid cartrefion anheddau, anedd yn hen air am rwle fyw, ond mae'r gair hedd yna hefyd, heddwch sy'n ddiddol, anheddau, o brennau a blancedi, pethau bach bregus dros dro yn herio awdurdod yr holl arfau milwrol mawr pwerus da. Felly dyna gawn ni'n y pennill gyda. Wedyn, un llinell ar ei ffenni hun wedyn, ac o'n blaen y ffens da. Ia, a eto, os da chi wedi gweld yr lluniau teledu, dyna oedd y ddelwedd oedd y merched yma tu allan y ffens. Ac oedd y ffens, oedd o'n... Hwna oedd y canolbwynt yr holl beth. A dyn ni'n gweld yr olygfa o eisebwn ac o'n blaen ni, rhagenw lluosog, ni, yn pwysleisio chwaroliaeth, o'n blaen ni y ffens ynddo. Ac dyma ni, mae'n weledol a mae'n cyflwyno rhan nes o'r gerdd. Hon yw'r ffordd newydd, y cynfyd a'r creu, a'n dwylo ar wifren yn ei thyneru, chwarae tu bach mewn cylch. Ie. Eto, iawn, mae'r un delwydd efo chwarae tân, maen nhw'n gwneud tân i cadw'n gynas, maen nhw'n chwarae tu bach tot wedi creu anheddau, cartrefi dros dro, allan o blancedi a darnau o prennau a blancedi, mewn cylch yna, gwersyllfa da. Wel, ac hefyd oedd dal dwylo o gylch y camp. Ie, hefyd, creu cadwyn o gwmpas yr holl lle. Benywaidd rownd yr holl le. A mae cylch yn awgrymu rhyw barhad hefyd. Ond wedyn, cyn hynny yn y pennill yma, hon yw'r ffordd newydd, y cynfyd a'r creu. Dwi eisiau craffu'r llinellau, achos maen nhw'n eitha cymleth mewn ffordd, a ffordd newydd. Mae gan yr ymadrodd yna syl yn y Beibl hefyd, y syniad mae Iesu Grist yw'r ffordd newydd, neu Cristnogaeth yw'r ffordd newydd o weld y byd. A wedyn y cynfyd a'r creu. Mae hyn ddiddorol dydy, achos fel sy'n ffordd newydd
yn creu byd newydd ynddo. Dyn ni'n meddwl am hen hanes, y cynfyd cyn dechrau sgwennu hanes a creu'r byd ar dechrau hanes. Dyn ni'n gweld y cyfa o ongl holl o wahanol wan. O'n i'n gweld y ffordd newydd, a fi'n nabod diddordeb yn gwleidyddiaeth, fel dyma ffurf arall ar wleidyddiaeth. O'n i'n gweld o fel, reit, yr unig ffordd da ni'n gallu gwrthsefyll a dangos yn teimlada am hyn ydy fynd i sefyll yn yr oer fel y tu allan i'r lle. Mae'n golygu rai beth ar un pryd mewn ffordd, de. Mae'n chwarae hynna, dyna i ffordd newydd nhw, de. Heddychiaeth, protestio fel hyn, de. Ond heddychiaeth gweithredol, ynddo. Ie, a'r creu, maen nhw'n ceisio creu byd newydd heddychlon. Felly mae'r gair bach hwnnw, creu yn bwysig iawn hefyd ydy. A wedyn mae'r ddelwedd, y ddwy linell fer yng nghanol y pennill, yn dwylo, unwaith eto fel o'n blaen ni, a'n dwylo ni, y merched y chweroliaeth yma, yn dwylo ar wifren yn ei thyneru. Wel, di gweld wifren, y ffens, fel rhywbeth caled, metal, peryg, a wedyn dyn ni'n gweld dwylo benywod, merched, cynawd meddal ynddo, mae rhyw cymysgedd ydy ar y ffens a'r dwylo, yn tyneru, ac wrth gwrs, dyn nhw ddim yn ei thyneru yn llythrenol, mae dal yn ffens galad, metal, wir yn bigod, ond eto, mae'r ddelwedd yn cael ei thyneru rhywsyd, da. Rhywbeth pwerus yn yna, dwi'n meddwl, da. Sgwrsio a chanu, creu a chrio, cadw tŷ di do. Pennill byr iawn, llinella byr iawn, berfau heb i'r rhedeg yn sgwrsio a chanu, creu a chrio, cadw tŷ. Yn grynol iawn, yn cyfleu natur bywyd bob dydd y merched sydd yn gwersylla yna mewn ffordd. Be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n trio byw a mwynhau sgwrsio, cymdeithasu, canu, ond hefyd creu, eto y gair creu rhywbeth, creu gwersyllfa, creu mudiad, creu byd newydd, gobeithio. Ond hefyd, ond dwi'n mynd i fynd tu hwn ti yna, dwi'n meddwl bod yna fwy mynd ymlaen yma, os gai awgrymu, Jerry, ddim bod fi'n dall beth yma, ond hynny yw, os ti'n edrych yn ôl ar y cyfnod yna, oedd llawer iawn o'r merched fydd yn rhan o'r brotest honno, yn teimlo bod nhw wedi newid fel pobl, fel rhan o'r profiad. Felly oedd yna bobl, oedd eu bywydau nhw wedi newid yn gyfal gobl. Oedd yna bobl mynd a byw am, oedd y camp yna am 9 mlynedd. Wedi ail-greu i hunain, ail-linio i bywydau hunain mewn ffordd. Oedd o'n brofiad pwerus ofnadwy i lawer iawn o'r bobl oedd wedi bod yno. A hefyd, mae Menna Elfyn gosod i, o hi hun yna da, mae'n ein dwylo ni, o'n bwyna ni. Mae hi yna, a mae hi'n fardd, a mae hi'n creu, mae'n creu drwy sgwennu y gerdd. Felly, mi allwch chi awgrymu bod yna dinc hunan gyfeiriadol yma hefyd, bod y bardd yn cyfeirio at y weithred o greu y gerdd mewn ffordd hefyd, cos mae hi'n creu wrth gymryd rhan. Mae'n cael ei hysbrydoli gan y profiad mawr yma hefyd. Ben, so lot yn mynd ymlaen mewn llinell y byr cryno na, bendant. Saffrwm yn codi. Cennin Pedr o Gymru'n blodeuo o dan draed. Sgarmesoedd ganol nos, eiddo'n sarn. Eto, crynol iawn, berfau, heb i'r rhedeg ynddo, saffrwm yn codi, ac yn y blaen. Saffrwm, fatha flodyn de, di hynna, crocws. Hefyd lliw wrth gwrs. Cennin Pedr o... So ti'n cyfeirio at adeg y flwyddyn yma hyn? Unwaith eto. Dyn ni ddiwedd mis Mawrth, mae blodau, mae saffrwm sef crocws yn codi, mae Cennin Pedr yn codi, rhai o Gymru ynddo. A wrth gwrs, camp y sefydlwyd, gwersyll a sefydlwyd, ymreiddiol gan merched o Gymru. Mae'r merched ei hunain mewn ffordd wedi dod o Gymru, wedi plannu ei hunain fyna, wrth greu gwersyllfa lle da. Ac eto yn blodeuo o dan draed. Maen nhw'n flodau hyfryd, mae'n cael ei sathru hefyd. Mae'r elfen o draed yn dod i mewn. Sgarmesoedd ganol nos, eiddo'n sarn. Yr heddlu yn dod allan ganol nos a rhwygo i pethau. A syml, eiddo'n sarn, dos yn berf yn o gwbl. Eiddo yn sarn, wedi sarnu, wedi sathru. Mae'n effeithio iawn, mae'n cyflwyno be ddigwyddodd yn ystod o nos efo'r ymosodiad treisgag o'r heddlu. Yn grynol iawn, dydy. A wedyn, eto'n syml iawn, cychwyn eto fory, mwyn cyrraedd, codi calon. So mae blodau'n codi calon, achos mae'n fwy o ferched yn dŵad i chwyddo'r rhengoedd, dechrau eto yn union. A ti'n modd,
mae o'n drawiadol pa mor hir y cynalwyd y wersyll yma. Ond na bresenoldeb tu allan i'r ffens am 9 mlynedd. Waw. A ti'n modd, felly oedd cadw fynd, oedd llwyddo i gael yr egni emosiynol i gadw fynd. Pobl eraill yn... Os ti wedi bod yn rhan o protestiadau, mae'r ffaith bod pobl eraill yn ymuno, bethau fel yna wir yn cadw chdi fynd. So mae'n ddiddorol. Ac reit ar y dechrau, mae'n dweud i bod hi'n gerdd hir ynddo. Mae'n parhau ynddo. Bendant. Wel, mae'r llinell ar y bennill ola rwan. Cerdd allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ydy hon, a waith neb mo'i sgwennu, perthyn i bawb na, fel y comin, a'r erchwyn y di-dangnef yn Greenham. Ie, y di-dangnef, hynny yw y rai heb heddwch. Maen nhw'n protestio, maen nhw'n heddychwyr yn protestio, neu heddychwragedd yn protestio, ond eto maen nhw'n heb heddwch. Maen nhw'n cael ei, mae'r heddlu yn aflonyddu yn ôl cyn y blaen. A'r erchwyn, erchwyn fatha... Ymyl, lle. Ymyl ochr fel ochr y gwely, ymyl y gwely, reit, yn union, cerdd a allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ni ydy hon. Felly, ar un wedd, yn gadarnhaol, hynny, dyn ni'n gallu dal ati a protestio trwy gydlen bywydau, ond eto, mae hefyd yn eitha synicaidd yn dweud, wel, dyn ni ddim mynd i lwyddo, fyddi ddim yn llwyddo i ddarbwyllo'r llywodraeth i gefnu ar arfau niwclear, yn mynd ymlaen ac ymlaen tra'n bywydau ni, fel mae wedi wneud o ran hanes. Perthyn i bawb na fel y comin, achos mi oedd un o'r pethau oedd ynglyn â y gwersyll oedd bod Greenham Common, bod yna gwestiynau ynglyn â hawl bobl i fynd ar y comin. Fel yng Nghymru, mae'n y gomin yma gacw. Felly oedd hwn yn rhan o'r disgwrs o gylch hwnna. Perthyn i bawb, ti'r cyffredin i bawb. Ond mi oedd o'n cael ei ddefnyddio i storio arfan niwclear fydda'n gallu arwain. Dyna oedd y gwrthgyferbyniad yna. Ac yn y gerdd hon, yn effeithio iawn, mae'n cyfosod y cysyniad o y comin, tir cyffredin sy'n perthyn i bawb, tir yma gan bawb hawl i fynd a sefyll yna lle a'r ffens. Y ffens sy'n cadw pobl allan. Hawl pawb i fynd yna, ffens sy'n cadw pobl allan. Effeithiol iawn. A mae'n gallu mynd ymlaen am byth achos dyn nhw ddim mynd i lwyddo yn y pen draw. Wel, mae hwnna di atgoffa i am lot o bethau y dweud y gwir. Diddorol iawn. Diolch am cyfle i ddarllen hwnna yn dy gwmni di Jerry. Felly diolch i ti. Diolch i chi am wrando neu gwylio. Gobeithio bod wedi bod o fydd i chi mewn rhyw fodd. Da ni ddiolchgar iawn i Richard Martin sydd yn recordio hyn oll ac yn gwneud rhyw ddewiniaeth y tu ôl y llenni i wneud o'n bosibl. A Jerry, da ni'n gorfod diolch i bobl eraill. Ie, mae'r gyfres arbennig hon yn cael ei chreu gan Ysgol Gymraeg Prifysgol Bangor gyda chefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol mewn partneriaeth a Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a mae Cybac wedi bod yn helpu holl bwysig o ran sicrhau bod ni'n trafod y pynciau cywir wrth drafod maes llafur lefel A. Ie, felly diolch iddyn nhw, diolch i chi, ac byddwn ni'n ôl yn fuan iawn. Welwch chi tro nesa, hwyl am y tro. Hwyl fawr.